Hello lawmte, tuni July kha ni 1 ni zingsang lamin ah Thulaigil YouTube channel panin ah hong muak kik ing ei. Tuni in ah breaking news, leitung thuthang tuamtuam genna le kikupna nei suk kik ni in ah, a masa in ah America le Iran gam zan ni June kha 30 ni in ah Doha khuapi Qatar gamah kimuh ding tawh kisai Iran lam panin ah a cancelna tawh kisai thu masa in ah genna nei suk ni in ah, in nung in ah bel Switzerland ah America le Iran gam a nih tuakin ah thukimna saithuhna pawlkhat hong nei khia, tua pen thu masa, kal masa, a thupi lolo teng ci ni in ah, ahi zongin ah tutung Qatar gamah thu kikupna a neihna ding tawh kisai pen Switzerland gamah a kikup thu le late sangin ah thuthuk zaw, zong khauh pai zaw hi ci in ah genkhiatna kinei hi. Tua sungah bangteng kihel hiam cih leh a thulu a bel technology lam tawh kisai, nipinya lam tawh kisai thu le la tuamtuam kikupna nei ding ci in ah thulu guan ziau in ah, ahi zongin ah technology lam, IT lam tawh kisai hi a cih ziauna sungah a diakin ah a thupi penpen America le Iran gam kum 50 diktak bang a kizopna khempeuh a kitatsak, a kinawngkaisak nuclear vai ahih kei leh uranium vai, hih thu le la pen tutung in ah kikupna kipan ta ding hi. A nih veina, a step nihna, saithuhna pen kikupna kinei ding hi ci in ah naingan hi siam tampi takin ah hih tawh kisai genkhiatna nei hi. Nung in ah video masa i gen mah bangin ah Switzerland gama thu kikupna tawh kisai bel kido kikapna khempeuh thu masa in ah khawl ding ci zongin ah America lam hi ta leh Iran lam hi ta leh a nih tuakin ah danpiakna gawtpiaknate kiphel ding ci zongin ah Hormuz tuipi tung teng kihong ding ci zongin ah thu le la tuamtuam ci ni in, tua pen thukimna saithuhna kinei hi. Nuclear vai taktak pen kikum nai lo ahih manin ah nuclear vai taktak a kikup hun ciangin ah buaina lianpi zong hong piang thei kha ding. Hih tawh kisai pen America lam zongin ah themcik zong khiam nuam lo, sawh nuam lo, a langkhat ah Iran zong tua bangmah them zong khiam nuam lo, sawh nuam lo cih bang nuclear vai limlim hong kikup nini, hong kikup hunhun ah kilem het lo ding banah lauhuai zaw thei kha ding hi, kido kikapna pen hong khauhpai thei kha ding hi ci in ah video masa gen khin hang in ah tun tua dan lian mah in ah zani June kha 30 ni in ah America lam panin ah Donald Trump in ah ama zattha social media tung panin ah Iran tawh a nih veina sabuai mai-ah thu kikupna kinei ding hi, saithuhna kinei ding hi ci in ah a ni a kha a nai nangawn tawh kician takin ah genkhiatna pulakna nei khia sitset hi mah leh a langkhat ah Iran lam panin ah ko hih tawh kisai pen them zong ka kihel kei ding uh hi ci in ah khauh takin ah genkhiatna nei khia hi. A zenzen in ah kikupna a nei hi leh Iran lam pan a a deih uh thu pulakna ahih leh Switzerland gam a dan a maitang kisutuah a sabuai mai-ah thu le late sungkhawm cihte hi lo dingin nidang a Oman kumpi i makaihna zingvaihawmna tawh Switzerland gam mah a kizang dan lian mah a America kumpite pen khan khatah koih masa dingin ah tua tengah thusunna nei masa dingin a man cianga America te thusun teng pen khan khat mah ah Iran gam makai teng kiangah tua bang dana thusunna nei ding cih bang dana tutung Iran te i deih a lunggulh hi in ah, in tom gen hi leng pen America le Iran gam thu kikupna ding tawh kisai pen thu a nei le na khempeuh zia le tung a hau, paulap a haupi pen in ah Iran hi in ah, Iran te cih bangbang a America te in ah a mang a zui cih pian hi in ah, in tutung bang pen thu kikupna a nei le Iran te in ah tua bang dana sabuai mai-ah maitang kisutuah ko thusunna thu kikupna nei nuam lo. A diakin ah hih America cihte limlim pen tualthat migilo ngongtat hi, mawhna nei lo mi tampi nuntakna a that a bawlsia minam kumpite limlim tawh ko sabuai mai-ah thu kum nuam lo ci zong a, nung bang hileh Switzerland khuapi ah thukikupna a neih lai bang a tamzaw in ah zong thei khin le mu khin tel khin in ah video clip tuamtuam ah Iran gam makaite pen sabuai mai ah thukikupna a neih zawh minute 18 khit ciangah ong nuakta in ah, tua ong nuakta in ah a hang bulpi zong tua meeting a kipat lian le a langkhat ah Donald Trump in ah zong innkangpi ah media te mai ah Iran tawnna vauna khawng na paupau ahih cianga tua thu le la teng Iran te in ah a muhzak cianga heh no hih bang dana sabuai mai ah thukikupna nei ding ci-in ah a langkhat ah no ko ong tawn bawlbawl, ong vau bawlbawl, ong phin bawl maw ci-a pen nuakta in ah minute 18 a cin khit cianga in media pawlkhat bangin ah na khawl pak dih un, tua bang danin ah na tom ngaihsut kei un, tu tunga America lam hi ta leh Iran lam hi ta leh meeting a kah gam palai a sem khempeuh pen a lang nih tuakin ah video hi ta leh man hi ta leh hoih takin ah kila sitset ding cih khawnga media tampi takin ah a kizaihna ding mun le mualte khawng bang pen standby a bawlsak sitset nasia taka kiging kithawi mah le Iran te in ah ko hi America te limlim tawh thu le la maitang kisutuaina, kum nuam lo, gen nuam lo, man zong hoih taka zong kizaih nuam ngiat lo hi ung hi, ngongtat tualthatte tawh cih bang dana Iran te in ah tua bang dana thu na la, thu na pom suak ve maw. Tua ahih cianga tu tung zong Qatar gam ah deih banga thu kikum thei nai lo cih bang America lam panin ah bel Donald Trump in ah a zat tawntung a makpa le a lawmpa amau gel mah a na sawl hi in ah, in Iran lam panin ah bel tu ciangciang bel pai lo cih ding hi phot in. Tua ciangin ah a lunglut huai mahmah khat ah hih tengah bang om hiam cih leh video masa i gen zel mah bangin ah Iran gam a uk a control pen gup nih phoih nih in ah kikhen hi cih mah bangin ah khatna ah Iran kumpi ci ni in ah Iran kumpi a kipan tua foreign minister gam palai a semte ci a kipan tuate in ah America tawh kilemna bawl ding, thu le la kup ding, saihthuna bawl ding cih pen ut lunggulh a langkhat ah IRGC a kicite limlim in ah America tawh thu kikup ding peuhmah ut ngiat lo. In cikmah hun in ah America te thu le la gen limlim up ding hi kei, man ding hi kei, hih mikang tualthatte tawh cikmah hun in ah thu kikupna neih ding hi nawn kei ci-a IRGC te thupom zia hi in ah in a tamzaw in ah zong thei khin tel khin ni in ah Iran gam a uk pen gup nih phoih nih hi i cih mah bangin ah tu lian laitak bang pen a thupai zia le a thupom zia uh pen kibang lo le kituak lo lailai in ah nawngkai mahmah. Iran gam hi Shia Muslim te in ah ong uk a kipan pen Iran gam sungah ki-ukna pen nam nih a pai lian hi in ah nam khat pen biakna tawh kisai lo leitung gam khempeuh in ah a neih ngiat ahi kumpi galkap cih tawh kipan parliament lotdaw cih tawh kipan tua pen nei ngiat. A langkhat ah biakna tawh kisai IRGC ci ni in ah IRGC pen a phuaih, IRGC phuaih pen a tattat ci ni in ah in IRGC galkap bang pen teng nih kim khawng pha ding hi ci-in a genkhiatna kinei. Tu ciangin a langkhat ah Iran galkap a tattat pen teng guk val khawng bang pha ding hi ci-in a genkhiatna kinei. A nih in a kigawm le pen teng giat val, teng 10 naih bang pha ding hi, a lizap teng tawh ci-a upmawhna hi in ah, cihnopna ah Iran gam pen gup nih phuaih nih in uk ahih cianga a langkhat ah biakna ahi lo gambup aitang ci ni in ah gambup paulap a a kiphuankhia le a kivawh kumpi lotdaw parliament cih tawh kipan palik galkap cihte sanga hi a langkhat ah IRGC a kici Shia Muslim te in ah nakpi taka thu nei zaw, power nei zaw. Iran gambup a dinga sum le pai a lut thauvui thautang bawlna ding cih tawh kipan Iran gambup i GDP sum 60% kim bang pen hih IRGC galkap ulian lubawk teng in ah amau khut sungah humcip. Tua ahih cianga a langkhat ah Iran kumpi thunei omtei sam hanga IRGC te cih bangbang mang, IRGC te in ah a biakna makaipipa uh, a luipa bang hileh Ali Khamenei tua pa bang ahih leh Mutava Khamenei cih bang, hih a biakna makaite uh cih bangbang mang. IRGC te pen kuan control hiam cih leh a biakna makaite na control cih bang. Tua cianga Iran gam sungah tuni dong pen kithutuahna om theih lohna le tun zong hih bang dan buaina lianpi hong om cianga tu sung teng breaking hot news mahmah hong thang mahmah thu le la khat om inah, tun bang hiam cih leh IRGC te na Iran gam sungah hih bang dan inah ukna aana power la lua mahmah, a langkhatah America tawh thu kikupna neih ding, kidemna neih ding pen ut ngiat lo ahih ciangin ah, hih bang dana IRGC migilo ngongtatte pen a vekpi inah a beisiang theih nading ahi zongin ah langpanna ding, dona ding cih pen thu le la zingvai a hawm pen mi pawlkhat hong kipan ta hi ci-in ah, hih tawh kisai tu sung teng inah breaking news thuthang pawlkhat hong om inah, tu ciang pen Iran gam sung a uk a control, Iran le America kizopna ding limlim a deih ngiat lo pen IRGC te, Iran gam bup a ding inah sumlut khempeuh a ukcip a control a ne tumcip pen IRGC te ahih manin ah hih khempeuh pen dik lo hi ci-in ah Iran gam sungah gup tuamtuam in ah hih tawh kisai langpan ding pen tu sung teng inah genkhiatna pulakna hong neikhia cih ding hi inah, hong neikhia cih, hong neikhia ci-in ah media lian tampi tek inah hih tawh kisai genkhiatna hong neikhia cih ding hi. Tua hi inah nunga Switzerland khuapi ah a thu kikup uh le sai a thuh khempeuh in ahih leh America le Iran gam kizopna a thupi mahmah uranium vai limlim pen kal masa koih lo a, a nunung pen ah a kikoih suak hi inah zong heh nang le kito nang, kido kikap nang pen baih lua mahmah ahih cianga hih uranium vai a kikup lian nak leh tua pen a nunung pen ah a kikhinto hi ci zong pen genna nei beh nuam hang. A banah Ukraine le Russia buaina tawh kisai zong tawmkhat etna nei suk ni inah, genzelsa mah bang inah Russia te pen tu lian laitak inah galvan na khempeuh ah zawm mahmah, Ukraine te inah nasiataka gualzawhna hong ngah cih ding hi inah, nung inah Ukraine kumpipa inah Belarus kumpipa pen nasiataka warning na pia inah, na gam sunga om Russia kumpi inah a koih galvan thauvui thautang ahi zong inah, hih vanlam zuduh satellite tawh kisai kizopna, Russia te inah Ukraine gam a do a kap ciang inah lampi a hilh man taktang taka a len theihna dingah a control theihna setvan a koih khempeuh na lakhia un, na hemkhia un ci inah Zelensky inah Belarus kumpipa pen warning piakna na nei inah, kal khat sung inah na hepkhiat kei uh leh Ukraine galkapte hong lutsak ding inah vut le vai hong kisuaksak ding hi ci a warning a piak tak ciangah Belarus kumpipa inah zong phong na siat saisai inah, na hemkhia mah nung Ukraine tawh kong ding khawm uh hi ci khong zong genkhiatna pulakna neikhia. Tua zawh sawt lo ni nih ni thum cianga Belarus inah zong a gam sunga om Russia te galvan koih mun le mualte pen na hemkhia takpi inah, hih munah bang gen nuam i hiam cih leh Russia inah nidang zah a a na khempeuh a thahat hi henla, galvan thauvui thautang cihte khong kicing zihziah a a nei a hau mahmah lai hi leh, hih bang dana Ukraine te tawnna vauna cihte khong pen lau het lo taka Belarus lamah zaza a dinpih ding, a panpih ding hi inah, hih bang na Ukraine te inah tawnna vauna hong pau ciang Belarus te zong lau ahih cianga, Russia te zong nidang za that nawn lo ahih cianga Belarus pen zaza dinpih panpih ding pen baihsa nawn lo ci ding hi inah, hih bang dana Belarus te inah a gam sung pana Russia te galvan tuamtuam hong hepkhiatna hang inah Russia te i thanemna nidang zah inah a hat lohna pen a thaka hong kitheikhia le hong kimukhia cih ding hong suak hi. Tua ciang inah tu sung teng bang hi leh Ukraine kumpipa inah a galkap mangpipa tawh nasiataka thu kikupna hong neikhia inah, Russia gam pen ni 40 sung nasiataka Russia mun le mual a kici khempeuh do cihtaka do ding, nuai cihtaka nuai ding cia pen amau hoihtaka kamciamna, thusunna hong neikhia inah, hih tawh kisai pen Ukraine, Putin zong pen, Russia kumpipa zong pen lau mahmah, dah mahmah inah, hih Russia khuapi Moscow khuapi sunga om mun thupi, mual thupi, inn lian mahmah tuate a kimkot ah helicopter jet vanleng tuamtuam tawh va leng in ah, helicopter lian mahmah tuamtuam tawh tua inn lian mahmahte dawn ah vanlam dalna air defense system ci-in in ah, thaubui thautang dalkhiatna hi ta leh vanleng kapna drone dalkhiatna cih tak kipan pen Moscow khuapi sung tengah tu sung teng pen Russia te in ah nasia takin ah vanlam dalna pen bulh zihziah, thuah zihziah hi ci-in ah, hih tawh kisai pen media lian pawlkhat in ah genkhiatna pulakna ong neikhia cih ding hi. Tua hi in ah Russia te zong pen tu lian laitak dinmun in ah a zawm mahmah laitak, Ukraine te pen tu lian laitak dinmun in ah a hat mahmah laitak hi ci leng pen a tom in ah a kitel pen ding suak. Tua ciangin ah a lunglut huai mahmah khat ah thu le la pawlkhat bang gen nuam lai hiam cih leh, Ukraine kumpipa in ah tangthu bangah a kigen ding thu le la pawlkhat ong gen khin ah, tua in bang hiam cih leh, Ukraine le Russia kido kikapna ong pian tak ciangah Ukraine kumpipa makai-a a gambup mipite tawh ka dingkhawm hi ci zong a khauh taka khut tum zial a, ka gam mipite tawh ka dingkhawm hi, cikmah hun in ah Ukraine gam ka nusia ngei kei ding hi, Ukraine gam pen ka kem ka dal ding hi ci a khauh taka thusunna, thusuahna, tangkona ong neikhia. Tua mah ciangciang bang hi leh America cih tak kipan EU kipawlna, NATO kipawlna cihte in ah Ukraine kumpipa pen a lauh mahmahna, a lauhsak mahmahna pen statement pawlkhat genkhiatna ni in ah, Russia te in ah Ukraine gam ong do taktak leh ni nih ni thum sung in ah ong la zo ding hi, tua ahih manin nang zong pen lauhuai hi, na omna pen safety lo, bit lo ahih manin ah Ukraine gam panin ah EU gam khat peuhpeuh ahi zongin, America gam ahi zongin ah ong tai in ong bu in ci a, a sap in ah Ukraine kumpipa in ah tua bang dan a khut tum zial a, Russia te pen do ding pang ding a cih ciangah a nungah America le EU gam khempeuh in ah zong a thu a la, galvan sum le paite tawh ong panpih, ong dinpih. Tua ahih ciangah Ukraine mipite in ah nakpi taka Ukraine kumpipa pen panpih, Ukraine kumpipa i nasepna tawh kisai pen hoihsa. Tua ciang Ukraine kumpipa Zelensky pen amah a kitel laitaka Ukraine gamtang thu ah me tam a ngah penpen kumpi khat na hi sawnsawn in ah, Ukraine kumpi tampi tak tawh a etteh leh a tuat hi leng pen hih Zelensky kumpi ong sep pen amah zah a me a ngah om lo ci liang in ah. Tua ahih ciangah Ukraine kumpipa Zelensky pen a gambup mipihte in ah it mahmah, ngai mahmah ahihna pen ong kilang in ah, Ukraine kumpipa mante pen a diaka hih Ukraine gam sunga om zum thupi a tamzaw pen Zelensky man pen hoih taka man kizai in ah, zum thupi tuamtuamte pen kisuang kawikawi, kikhai kawikawi in ah, a kisuan kawikawi tak ciangah Zelensky in ah bang thu bang la teng ong pulak hiam cih leh, hih bang dana kei nong it nong ngaih man un ah mun thupi, zum tuamtuam, inn thupi tuamtuam ah ka man pen na khai uh pen khatna kei nong itna nong ngaihna uh, nong pahtawina uh, nong letsakna, nong zahtakna uh ahih manin ah nakpi takin ah lungdam mahmah ing. Ahi zongin ah hih bang dana kei lim pen na suan uh pen hoih lo hi. Bang hangin ah hoih lo hiam cih leh, lim khat pen i suan tak ciangin ah tua lim tungtawn in ah i lungsim i ngaihsutna khempeuh kingah ahih manin a diakin ah ei Khristiante deuhdeuh in ah i biak, Khristian bek ahi lo, biakna tuamtuamte zong hi mai, Buddha hi ta leh, Muslim hi ta leh, Khristian hi ta leh, leitungah biakna khempeuh in ah a biak uh pasiante lim bek inn sung ahih kei leh kawmtung te ah suang bek hi. Tua ahih manin ah kei man, kei lim hih bang dana bangtung cihte, mun thupi mual thupite ah na suan uh na bel uh pen ken hoihsa lo hing, deih lo hing. Tua ahih manin ah hehpihna tawh hihte pen tuni a kipanin ah na suang nawn kei un, kei pen no a dingin ah na Pasian hi lo hing. Pasiante lim, pasiante man i biak pasian khat peuhpeuh i lim le mante bek a kisuang ahih manin ah tuni a kipan pen na suang nawn kei un ci-in ah Zelensky in ah a mipihte tungah a man a suanna mun le mual zum thupi tuamtuam, inn lian tuamtuam a Zelensky pahtawina lahna, itna lahna, tua bang dana a lahna tuamtuam hangin ah Zelensky in ah hih tawh kisai thu le la pawlkhat hong genkhiatna pen a thakin ah leitung bup ah breaking news thuthang mahmah khat a hong suak cih dingin ah hih tawh kisai pen leitung tangthu ah a kiciamteh ding le a kimang ngei lo ding thu le la hoih mahmah khat cih ding hong suak hi. Tua hi in ah a langkhat ah Russia le Ukraine zong buaina om kawmkal laitak mah in ah UK, England gam i cih zong pen hun khat lai in ah leitung bup ah a that mahmah khat a kiciamteh mah bangin ah 2000 kum kim a kipan limlim gal vai, thauvui thautang vai limlim tawh a sum a pai uh zang nuam nawn ngiat lo in ah mipite huhna panpihna ding le leitung bup ah mizawng migentheite huhna panpihna ding bek a a sum uh a zat pen tun Ukraine le Russia buaina cih khawng, Middle East kuam khawng ah buaina tuamtuam hong om tak ciang a, ei England te zong hih bang dan in ahih leh piang nawn kei, i gam sung pen bit nawn lo ahih manin ah ci in ah inn thauvui thautang leina tukum a kipan, tukum in ah a kipsak a le maikum a kipan tua a kipsak pen hong kizang to pan ding cih ding hi in ah, in billion 400 pan a tungsiah, US dollar suak pen maw, US dollar billion 400 val UK in ah in 2000 nungsiah galvai defense budget a tam a zat penpen kum hong suak in cin in hih tawh kisai zong nakpi takin a lunglut huai mahmah ding hong suak in a diakin ah tu lian laitak a kumpi a semte a tamzaw ci ding maw, ahih kei leh nung deuh ah a kilaih ci ding maw, tu laitak a England gam bup makai a tutna pan a kihawlkhia Keir Starmer a kici pa bang pen hih galvai lam tawh kisai, defense budget tawh kisai pen khat ding limlim pen na ut ngiat lo ahih ciang a hih tawh kisai a galkap mangpipa zong tawh nung a thu kinialna na nei in ah in a tawpna ciang a galkap mangpipa pen a tutna pan a na khawl vingveng cih khawng in ah bang le bang hi leh leitung nisuah nitumna ah thusia lasia galvai a pianna huahau in ah England gam in ah zong thauvui thautang lam budget pen elzen a hong khanto, hong behlap cih ding hong suak hi. In a nunung lam a dingin ah FIFA World Cup tawh kisai a lunglut huai mahmah thu le la pawlkhat genna nei suk ni in ah, in tu ciangciang bel pawlkhat in ah zong en ni in ah, a diakin ah nitum na lam gamte a ding bek a a lem hi in ah, hih FIFA World Cup et simsim, et simsim ci ni in ah, FIFA World Cup a kibawl nak le a tamzaw tham pen nitum na lam gam vive a kibawl ahih mah bang a nisuah na lam gamte tawh i hun le i nai pen kilum let lian in ah amau a sun ahih leh ei a zan hi pai ciang a i et hun ding limlim pen bel a zingsang nai 1 cih peuh, nai 3 cih peuh, nai 4 cih peuh hi in ah tua hun a thawh ding la baih lo, i et nop taktak a le la kizan hak vel ding cih bang tua ciang a tua bang dan a a en dingte lah nasep nei vet lo a, a man mahmahte lo buang in ah la hun bit a, hun pia pen kian zo lo cih bang hi in ah, in haksa mahmah FIFA World Cup pen Asia lam nisuahna lam gam pan a pen direct a live et ding pen bel haksa mahmah. Ahi zong a a thupi kiukiau ah leitung ah bawhlawng puai bel a mun a mual ah kipawlna tuamtuam in ah bawl kawikawi ci ni in ah a gam sung hi ta leh gam khat sung ahi zong tu ciang in ah a sih tawng a siah kipawlna ahi zong in ah Europe gam sung a club tuamtuam, kipawlna min tuamtuam kisui den cipak mai ni, bangzah taka a siam a bangzah taka minthang zong a tua kipawlna maimai tawh a kisui a kibawlte bel kuamah mah in ah lunglut lo ahi zong a hih FIFA World Cup cia leitung bup kipawlna tawh a kibawl lian hih FIFA World Cup ciang a numei naupang bawhlawng uk tawh uk lo tawh in ah kilunglut hi pong in ah kian nuam hi pong cih bang in i deih i paktat om le bang bel zan thapai a zan hak liang a a ki-en zo cih bang in ah, in tu ciangciang pen a diakin ah ei Asia panin ah tutung bang team nih bekbek a kihel cih ni in ah Japan le South Korea, tua sung panin a Japan bang a hat mahmah, siam mahmah, hoih mahmah hi. Simi ciang bek bang kah zo in teh cia bel i upmawh le i muan hi na, ahi zongin ah Japan i muan penpen zong Brazil tawh hong kimuh tak ciang hong kikhia veve ci ding hi na. Tu ciang Brazil pen tuma cipak ni na FIFA World Cup kiphuh cila kipan tuni dong pen nga vei bang champion a ngah banah kum khat bek zong kihel loh hun nei ngiat lo cih bangin ah, in pawlkhatte pen tu kuma champion khawng ngah veva in ah, ahi zongah mai kum khawngah thisan puai ci ni na kisinna munah ong zo lo cih khawng na om sawnsawn in ah, in cihnopna champion ngah khempeuh zong pen kum sima pen kihel zo den lo. Ahi zong hih Brazil te pen a tuamdangna khat a champion nga vei a ngah banah tun FIFA kiphuh zawh pen a kum 90, a kum 100 naih bang a pha to hi na, tua sungah pen khat vei bek kihel loh hun om lo. Kisinna thisan puai ah on loh hun om lo. Tom gen pak hi leng Brazil pen bawhlong tawh a kina vawh ngiat, bawhlong sisan pen a pumtung a si sungah om ngiat hi ci leng pen a toma a kitel ding suak in ah. Tua hi na tutung bang pen Japan le Brazil bang ong kimawl tak ciang a, ei a te pen Japan te bel a siam a siam kei zong a, i sisan namdan khat ci ding maw, ei lam tawh kineh deuh ciang a i gup tha bel suak veve ci ding in ah, pawlkhat in ah bel Neymar a pakta mahmah, a deih mahmah bel om vak in ah, in mi minthang khat le nih a ding a a gambup nangawn pen a gup lawh nak tam mahmah ci pak ni in ah, ahi zong a tutung lian bang pen bangzah taka Neymar i deih i it phil zong a ei a te kei bang pen a support hi phot in ah, Japan bang pen ka deih mahmah, zo le ka deih mahmah in ah, bangzah taka i deihsak hang a, a bawhlong a mat zia, a bawhlong a kai zia ci ni na, tu khat pen kikhai mahmah in bawhlong van hong leng valval khat bang pen a pum tungah a kep zia, bawhlong dawn zia pen kikhai mahmah lai ci pak ziau ni na, a tom pen in ah Brazil lamte bang in ah bawhlong limlim pen mawk sihsak lo, mawk suih lo cih bang in, hua taka a suih ding khat bang pen in chengkawmsa sui cih bang, ei a te bang in ah thatang mah suang in ah, in lawmte cih dan le khuak sang gilpi hat zaw cih dan a khuak lam zang lolo in ah thatang lam vive tawh a phul a phul, a nawt a nawt cih pian vive hi lai in ah, ei a lamte pen bangzah taka siam hi, hat hi, hoi hi cih sam hang leitungah champion lian pen ci pak ziau ni na, Brazil tawh ong kimuh taktak ciang bel nakpi taka pen a bawlung suk zia, a let zia khat uh pen ong kikhai mahmah. Brazil te na a suih nak le a let nak le amau khut tungah bel hi dakdak liang ci ding hi na, a pum a cia sau le bawlung pen a kithih dan, a kimah dan khat pen ong tuam dang mahmah ci ding hi. Tua ciang na Brazil pen America taih panin ah in leitung bup ah a kimuang mahmah ci ding maw, a minthang tawntung Europe gam panin ah bawhlong siam a minthang pen pen teng. Khatna Germany zong ong kia, Germany zong pen tamet keng in ah a highlight teng bek en ziau in ah, a tamzaw tham pen Germany te in ah bawhlong pen bel nak ngah mahmah, nak ngah mahmah hi mah leh bangzah taka bawhlong i ngah hang i khup kei leh a mawkna na hi zel in ah, in Germany bang pen tukum champion dinga a kilamen group li group nga, team li team nga sung panin ah Germany zong upmawh lohpi in ah ong kia cih ding hi in ah, Europe gam sungah bawhlong siam a minthang mahmah champion zong a la ngei, tun zong a champion dinga a kiummawh, a min a ngah mahmah, min a nei mahmah Germany zong ong kia, a langkhat ah Netherlands zong ong kia cih bang. Tua hi in ah, tu ciang pen a cian lai in ahih leh Spain cian lai, Piantik cian lai, England cian lai cih bang. Tua hi in ah a langkhat ah America taih sungah America zong cian lai, inntek sem teng bel tu kum bel kamphatna tawh inntek sem teng in ah, nakpi taka hanciamna ci ding maw, in gualzawhna ong ngah in ah tu ciangciang pen Mexico zong kinai lo, tu ciangin ah America zong kinai lo cih bang. Tua bang dan teng hi in ah, in Norway zong i zugam sung panin ah hong hoih mahmah cih dingin ah tu ciangciang in gupzia, paktatzia kibang lo mi minthang khat le nih hangin ah a gam bup a a deih a support nuam zong om cih bangin ah in tu ciangciang pen FIFA World Cup tawh kisai muh nop mahmah tuna a 32 sung pana pen a lel peuhpeuh a ciah lianlian puanlom zila a ciah lianlian hi in ah in bang le bang hileh hong muh nop to semsem ding suak in ah Portuguese zong pen bel a tamzaw in ah muang zo lo, khatna la dinga bel muang zo tak lo in ahi zongin ah Portuguese te dan limlim pen bel khan man hak mahmah cih dingin ah nung bang hileh tun puai thum a suihna a masa puai masa pen bang hileh goal khat khawnga bel khum milmial tei sam in ahi hang a khum milmial tei sam hanga hoih le lo cipak nina a nihna ah nakpi taka gualzawhna ong ngah ong kilang veva Portuguese te hatna a thumna ong kek leuleu cih khong Portuguese te pen hih bang dan tuihual bang khan ka ti le hih bang dana ai ci pai kawikawi hi in ah tua deih taka zawh le mai-ah hih ci pian mai-ah ai ci le a kikah hih ci kah to cih bang dana in Portuguese te dan pen khat vei le sang ek zel khat vei le kiam ek zel cih bangin ah in bang level ciang tung thei ding hiam cih pen a upmawh a khanman hak mahmah hi cih pen kei muhzia hi in ah ahi zongin ah i deih a tuam aih kei leh i deihsak a tuam a mi i deih a tuam cih bang dan khat in ah in CR7 bang kei bang bel amah mah pakta mahmah Kawlte ong khan pai media tampi takin ah zong mu khin tel khin ni in ah kap lianga Ronaldo a dinga thu gen in ah Ronaldo in ah ngah ta peuh hen cih khawnga gen kei in ah in bangbang hileh Ronaldo kei zong a deihsak hi in ah in a kum zong cing mahmah ta in Messi ci le hang bel a na khempeuh ah ngah khin cipak mai ni in ah FIFA World Cup champion nangawn zong a ngah khin in ah in bang le bang hileh a siam a siam kei zong in ah CR7 mah tukum a deihsak tentan hi ing in ah in no bang gup kua gamte deihsak pen kua gamten ngah le deihsak pen na hiam cih tawh kisai a no comment khat le nih na sak ve maw lawm. In tuni July kha ni 1 ni leitung thuthang breaking news tuamtuam hi ta leh FIFA World Cup vai tawh kisai hih zah tawh khawl bawl in ah mailamah thuthang news tuamtuamte tawh kimu to zel ni. Video tawp dong nuai sak lungdam lawmte.